Khulungka rangsane takutei buksong Norok tini kok thaisa share kainan bagai mal faikya abong ka sini media o samukhai tongnai rangsane takutei buksong ni bagai kaisa khadumani kaisa nukjagi faikya sali saltam romai sing nugui tongo je khadulai mana apno tamni bagai kangke sini TTA DC ajago je kaisa order copy ongkhorka abong ka norjoto nukhana ajago sing nukha je print media je Khwlainai te electronics media je Khwlainai abo ke bahike guidelines na hoi je abo enlistment rekha eba ke ba work order ongkhorka haste ha ganane gobang ma sini TD edition belai kheno wan sulaijak sing ang sakbai thangmo haino waitham CEM baibo malaikha mane je ad ni je policy tongmane aborong kisa change khainani bagai salaimani tawo aje ads rongni je rules policy tawo haina thike khlaijaya inke boro bomo haike policy ke follow khainai borki rajya sarkar ni policy no follow khaikya na boro ichati khlaikya je tabuni je department tongna abo belekano khaduman ko khaike sangara asugi CM mai kok salaimaro inke tabo katal EM je hain man phimani sini takuk Suhel boba bahino salsa malai kya borong tu ikisa salainani nango ni sangwa isa salsa bazuka fiaba finally kuno kokri kintu sango sali saltamo je kaisa work order nu khabo belekeno kha khamka kha du khatam ni bagai gangke judino sarkar rajya sarkar to saimano taklai bosrono sungo je omahai media samungkhai tongnai roni bagai 65 কোটি টাকা রাখফাই sung saimano edition rang gre rang sogia rang rjaya fiaba print media rok gangke every year no agini jugni simino lag rang tlamai tong ao lag rang tlam mane abo tibra sarok manthung social media samungkhainai rok tai jara TV channel চালক tongnai rok borong na ekta percentage khai rang baktum no percentage system khebo sung jomari rekha project go system rok khainai ko rok saka borong ni to officers levels ni borok rok tongo fiaba borok a guidelines rok follow khaya hoi je tabuk je oro sini tibrasa channel ni only 4 channel no simiru abong ka sini khorang srangsati khumpoi tai kok tibra borok ko saita channel simida tibra hasteo tibra saroni bagi kok saitong borok simida edisi Haphang ni bagi kaham khlai samungkhai tong gobang ma social media thuyasa garinai sini borok samungkhai tong sungjoton saimano gobang ma samungkhainai ro ang gobang ma angni je nugui tongo dongor TV tongo kokpin tongo dofani jati tongo Haphang tongo gobang ma lekhasi lekhime samungto khai tongdi judino samungkhai tongke borok ni bagai bo kisa percentage pano rekhangke beleken saw tam ni bagai borok no simi chaita channel no simi rana ni thangka enlistment no judino rnai ja sarkar ni guideline judino follow khainai ja ko chaita channel enlistment manjak da abono kahamke nai ni dorkar oro dangai ni ani khai personality khaiba sungle busuk dorati puito sajak sini je tabuk je hango khumulung Haphang eba kheba sini je TD edisi Haphang saluk tongnai ro sini ti prasar boro tai kicha kaham development sini ti prasar ni samungkhai ni sung nasilaijak nahalaijak buini bekhak so sungsan salia sini media ni bekhak ngai masau kisha sini Swngmung jogot no ba sungnugui tongo tai sini media ni jogot no nugui to o duita jogot bai nang kisa relation tong mane bagai anugui tong am bagai asa kok khulugui kok hengai sanani thangya tam kheba soi kerong ra de ti khaija khangke belai khono sawo kemni kha khamyang nai tamne hingangke haike judino abo ki official borok haino siti siati na haila kan khlai tong hangke abo future abo haino khadulai tongnai baka hamya tongnai obo kaisa system rules je tongmane rules no guides no follow khai je advertisement je policy tongmane abo immediately abo final khlaitung finalist khaitung je borok manani upojukto tongo je borok ni awai mung kaham je borok no boma ge bo category ke nang partnai bagya abono jonogoni buska mono srai ke rekha gajao arang mananang nai bo manang nai mani ko gya je kaham samungkhai tongo borok no sujuru thung obo ang ang Khoroksa media ni Tripura Indigenous People Press Association ni Khoroksa Haphang ngai ang jonogon roni thini okok mungsungo je sini
khumulung eba kheba je DDADC ni haste Haphang roni je tangbetang abo borok je tangai tongmani abo rong borok isa one suk thung huni bele bele kheno hambai